KUKU Show. Bonjour à tout le monde, bonjour ou bonsoir. Bivanye naho muri. Coach JP. Twaraye turonse umupapa mu mshasha akaba ari umunezero kuri Eglise Catholique kw'isi yose. Uwo mupapa yitwa Prévost Robert cyangwa Robert Prévost kuko afite izina ry'igifaransa mubiravye neza kuko arafise amamuko yo mu Bufaransa nubwo ari umunyamerika. Rero tugiye kuyaga uwo muntu uwariwe. Papa Leo 14 ninde mukanya ariko mbasaba yuko mugira subscribe. Rero mubona ni ubwato butwaye transport moi amazi crazy ushikariya mubona bitwawe n'akagana urabona ati abantu ntibakora barakora kabisa kandi dukwiye kubarabirako ya nayo ni barabara rya train ikiraro ca train aka n'agatrain gatwaye abantu kandi rero aka gatrain nta mushoferi arimo cyangwa bibaze rero abantu bamanitswe hariya atanu ubwoba bagira ikiraro kinini nkuko mubibona nta mushoferi atwara iyi train haya hicayemo abantu batagira umushoferi. Murakoze cyane karibu rero nibaze ko mwagize subscribe muri benshi mubandanye mutanga n'ikiganiro ahandi hantu mwandike n'ivyo mwumva mwifuza ari commentaire ari byiza cyangwa bibi byose nta kibazo turabyakira kandi tukavyigirako. Nuko nguyu rero Prévost cyangwa Leo 14 Robert Prévost rero ni umunyamerika yavukiye Chicago muri Amerika hanyuma mu nyuma amaze kuja mu by'ubupadiri acagenda gukorera mu gihugu ca Peru ariho yamaze umwanya munini. Peru rero naragize amahirwe yo kukijamwo ico gihugu ni igihugu kirimwo abirabure benshi ni igihugu kirimwo abakristo nka cose n'abakristo. Hanyuma ni igihugu umugwa mukuru witwa Lima ukaba uri kuri Ocean ahanini ukaba ukozwe n'umucanga mugabo ugiye haruguru inyuma y'imisozi n'ahantu imvura igwa ahantu hamera niho hagaburira igihugu ca Peru cose. Ivyo mu ncamake nivyo navuga byo muri Peru. Rero uyu yarahakoreye gushika naharonka ubwene gihugu bwa Peru kandi akaba avuga n'Ikiespanyol, Igifaransa, Igitaliyano, Ikilatini urumva cyo nico banakoramwo. Akaba avuga rero n'icyongereza kuko yavukiye muri Amerika akaba ari umunyamerika. Rero uyu mupapa ari muri bato kuko afite imyaka 69 abandi uheze yari 80 n'indi uwamukurikira yari umuntu akuze cyane ego no yarakuze mugabo niwe afise mike ni ariko aragenda urabibona. Rero uyu hari ibintu byinshi bamwiteze ko kubera iki ubwa mbere hoho n'umuntu aza nkuza gufatanya isi kuko Katolika Eglise Catholique ariyo nini ku isi iragabuye hari abo bita ba conservateur bashaka ibintu ko biba nka kera n'abandi bavuga ati turiko turatera imbere ifoko tubandanya tuja imbere. N'izina rero yatoye Leo 14 akaba ari ngo umupapa yashaka yuko Katolika yugurura imbibe abantu benshi bakinjira ariko burya iyo wuguruye imbibe haza n'ibintu byinshi harimo ibintu byinshi si ikintu gitonya n'ibintu byinshi. Nibi rero mubona by'abantu bagomba kurongorana bafise ibitsina bimwe umupapa heze ntacu yabivuga ko cyane mugabo nubwo byitwa ngo yari abishigikiye hariho ukuntu byari byinyegeje mu mibereho yiwe ntiyabyerekana gose. Uyu rero ntigeze mu contradiza yaramushigikiye muga nawe nyene ntiyavyerekana cyane
bakavuga yuko yoba atabishigikiye kuko usaba uwimye muri uwo mwanya ntabwo abishigikiye ariko asa n'umenga nawe nyene ashaka kubandanya muri iyo nzira mugabo kuri systeme yiwe hatagize ibintu byinshi bihinduka kuko bakubwira ati ngo isi kirahinduka. Rero uwo mupapa rero nababwiye avuga indimi zose, yagiye mu bihugu byose kuko akazi kose yagakoreye mu Butaliyano no muri Peru. Muri Amerika si umuntu yahabaye cyane, oya si umuntu yahabaye gose, ahubwo n'umuntu yabaye muri Peru no muri Europe. Akaba afise rero n'amamuko muri Espagne no mu France no muri Italy. Ibyo bihugu byose bija hamwe. Hari abantu bibaza yuko ngo yoba ari proche cyane na Trump. Urabona Trump nawe nyene yarishiriyeho ifoto wenyene, iyi ni Trump yayishiriye ko aho yashatse kwerekana ko peut-être ashimye yuko umupapa avuye muri Amerika kubera no munsi Trump niwe aserukira igihugu ca Amerika. Bikaboneka yuko umenga yashatse kumubwira ati turi kumwe uri wacu, uri muri Chicago nanje ndo muri New York, twese tuva muri Amerika. Papa ashengeye yari umuntu yegereye cyane abantu batonya, muga yari umuntu ashobora kuvuga ati ibi bintu ndavyumva uko kandi akiyempoza. Uyu mupapa rero baravuga ko ari umushinga nahe cyane ashobora kuja hagati y'abantu atarinze kwerekana amarangamutima yose y'ingene ibintu byifashe. Navyo ntawo ni vyiza cyane. Rero reka twizere yuko ahubwo hazoza amahoro kuko no majambo yavuze yarifuje yuko isi igira amahoro adasanzwe, amahoro twese turayifuza. Akaba yaruguruye n'imiryango ku marorigio yose, kandi ubiravye isi iri kiraja turiko tugira tendance yo kugurira abantu bose, kuko bitagenze gutyo n'ingorane abari ingwano kwisi zamyeho murabibona. Kugira aba bantu babiri rero baziheze kuko n'abantu babiri bakomeye kwisi, umuperezida wa Vatican, umuperezida wa Katolika ariwe Papa na perezida wa Etats-Unis, n'abantu babiri bakomeye nibazwe aribo ba mbere kwisi. Aba bantu b'abapadiri bivugira bihoreye mugabo iryo bavuze iragenda kuko vyitwa ko baserukira Imana kuri isi. Nuko rero niko uwo muntu ameze, nico nashaka kuvuga. N'umuntu yabaye mu mihingo yose, n'umuntu afise nationalité nyinshi, nubwo abantu b'abanyamerika rega baje bava ahantu hose, ni nkuko twese turi hano twaje tuva ahantu hose, kandi bo ntibanahibagira. Bivuga yuko umunyafrika ari muri ibi bihugu yumve ko aguma n'umunyafrika. Akana karorero keza aguma avuga ati jendi ndi umutaliyano, ndi umufaransa, ndi umuespanyol, akaba yaronse na nationalité iyo muri Peru. Rero tukaba twifurije amahirwe meza Papa mshasha Leo 14 Robert Prevost cyangwa Robert Prévost bivana, abafaransa bavuga Prévost. Tukaba twizeye yuko isi ronse umuntu akiri muto ari dynamique ashobora guhindura ibintu. Nuko rero mugira ibihe byiza, turi kumwe. Akaba ari Coach JP, nk'abana ariko ndababwira umupapa mushasha uwo ari we. Mwumvise ko avuga indimi nyinshi, muvuga ko yabaye henshi, akaba ari hagati y'umu conservateur n'umu progressiste, aragerageza. Reka turabe katurindire, ariko azikora umuntu ngo umushinga ntahe. Murakoze cyane, nawe utaha kandi subscribe again, please.